Bezpośrednio do Warty dobiega główny, błękitny szlak nadwarciański, biegnący ze wschodu na zachód, a do niego dochodzą dwa lokalne szlaki oznaczone kolorem czarnym i czerwonym, wyznakowane w latach 1999-2000 przez, o dziwo, sekcję rowerzystów miejskich z Poznania. Te dwa szlaki biegną właśnie przez Żerkowsko-Czeszewski Park Krajobrazowy, nie omijając miejsc atrakcyjnych przyrodniczo i obiektów architektonicznych. Tworzą one dwie pętle, także można z jednego miejsca jednym szlakiem wyjechać, a wrócić na przykład, żeby nie powtarzać tej trasy, drugim szlakiem. Żerkowsko-Czeszewski Park Krajobrazowy powołany został do życia w 1994 roku celem ochrony unikalnej i bardzo urozmaiconej rzeźby terenu, bogatego i ciekawego zbiorowiska roślinnego, rzadkich gatunków roślin i zwierząt, zabytków kultury i historii. Leży w środkowej Wielkopolsce w dorzeczu rzeki Warty, do której wpływają Lutynia i Miłosławka. Rzeki te wraz z Wartą utworzyły na terasie zalewowej liczne i niezwykle malownicze starorzecza, pełniące w okresie przelotów wiosennych i jesiennych prawdziwą ostoję ptaków wodnych. Ptaki wodne przebywają też na licznych tutaj stawach rybnych. Pradolina Warciańsko-Odrzańska dzieli park na dwie części – północną o charakterze rolniczo-leśnym i południową o krajobrazie mozaikowym. Rzeźbę parku wytworzył w głównej mierze lądolud skandynawski. Wyróżnić można cztery formy tej rzeźby – od północy wysoczyznę morenową, płaską i falistą, rozciętą doliną rzeki Miłosławki, pradolinę Warty z wyraźnie wykształconymi terasami z zachowanymi starorzeczami, wyniosły pagór morenowy, tak zwany wał żerkowski, z kulminacjami Łysej Góry, 161 metrów nad poziom morza, i Góry Żerkowskiej, 155 metrów nad poziom morza, oraz Pradolinę Żerkowską. Spośród tych czterech form rzeźby terenu Żerkowsko-Czeszewskiego Parku Krajobrazowego najbardziej znaczącym, najbardziej urozmaiconym jest niewątpliwie wał żerkowski, z którego wierzchołka rozciągają się wspaniałe widoki na odległe lasy, wsie i dwory. Ważniejszymi obiektami przyrodniczymi tego parku są stawy miłosławskie, dwunastak, czyli rezerwat przyrody chroniący fragmenty grądu niskiego, łęgu i lasu mieszanego, Czeszewo, rezerwat przyrody chroniący lasy Doliny Warty, łęg wiązowo-jesionowy i grąd środkowoeuropejski, Lutynia, rezerwat przyrody leżący w widłach Warty i Lutyni, chroniący łęg wiązowo-jesionowy oraz grąd środkowoeuropejski, Dębno nad Wartą, rezerwat przyrody utworzony dla zachowania i ochrony stanowiska rzadkich gatunków zwierząt bezkręgowych oraz parki w Żerkowie, Miłosławiu i Śmiełowie. Oprócz walorów przyrodniczych i krajobrazowych, Żerkowsko-Czeszewski Park Krajobrazowy ma niewątpliwe wartości kulturowe i historyczne. Zacznijmy od Czeszewa. Czeszewo położone jest wśród pięknych i rozległych lasów. Ta wieś ma wszelkie dane ku temu, by stać się miejscowością uzdrowiskową, a to za sprawą odkrytych w 1975 roku na głębokości 1020 metrów wód geotermalnych.
Atrakcji wsi stanowi niewątpliwie drewniany kościół świętego Mikołaja, zbudowany sumptem wojewody poznańskiego i kasztelana krakowskiego Antoniego Jabłonowskiego w 1792 roku. W centrum wsi, niedaleko kościółka, stoi szachulcowa karczma, prawdopodobnie z końca XVIII wieku, kryta czterospadowym łamanym dachem polskim. Co ciekawe, nadal pełni swoją funkcję jako gospoda o nazwie Oberża. Trzon urbanistyczny parku tworzą ponadto Miłosław, Dębno nad Wartą i Żerków. Ale godne zwiedzenia przez rowerowego turystę są szczególnie Śmiełów, pamiętny z pobytu w tamtejszym pałacu w gościnie u Gorzeńskich Adama Mickiewicza, oraz Miłosław, sławę zawdzięczający pałacowi z parkiem i Wiośnie Ludów. Opuszczamy teren Żerkowsko-Czeszewskiego Parku Krajobrazowego i kierując się głównym nadwarciańskim szlakiem rowerowym, wjeżdżamy w granice Rogalińskiego Parku Krajobrazowego. Powołany on został w 1997 roku dla zachowania i ochrony prawnej unikalnego krajobrazu Łęgów Nadwarciańskich o dużych wartościach przyrodniczych, krajobrazowych i naukowo-badawczych. Nazwę wziął ten park od Rogalina i jego okolic, zalewowego nadwarciańskiego krajobrazu, słynącego z największego nie tylko w Polsce, ale i w Europie i najpiękniejszego skupiska kilkusetletnich dębów. Obwód niektórych tych dębów sięga od 5 do nawet 10 metrów. Były i są ciągle wdzięcznym tematem dla malarzy. Nie oparli się ich urokowi Włodzimierz Tetmajer, Julian Fałat, Jacek Malczewski, szczególnie zaś Leon Wyczółkowski. Rogalińskie dęby uwiecznione zostały w setkach przepięknych fotografii. W Rogalinie słynny na cały kraj jest zespół pałacowy. Pałac otoczony jest parkiem typu francuskiego, założonym, tak jak pałac, w drugiej połowie XVIII wieku. Park francuski w zachodniej części przechodzi w park angielski, w którym rosną m.in. stare dęby Lech, Czech i Rus. Na wschód od pałacu biegnie brukowana droga doprowadzająca do neoklasycystycznej kaplicy mauzoleum rodziny Raczyńskich, ostatnich właścicieli Rogalina. Kaplica